Hadien wa u Montri Rangbah ka sorkar jylla u Conrad Sangma da dep pynkham kti u ya ki cheque ha u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, heipor wa wan wai pyrda u yei lehkmen dap 100 snem ka Dorbar Chnong Chutwakhu ha Jowai ha ka 10 tarik, kam chibynta u kyrchan hajrong i pynkhreh ya ka Meghalaya Games wa daw man ha Jowai, ynne wa neiliang u Wailadmiki Shylla da e kti u ya kini ki cheque wa mar 1 lak tyngka cha kiwa yahkhmat yong ki 21 tylli ki Sports Association kiwa hap hapoh ka West Jaintia District Sport Association. Ya kini ki cheque da sam ha ka yalang wa tbian wa pynman ha yung krehkam ka West Jaintia District Sport Association ha Jowai, deiwa emlang nadooh u District Sport Officer ka West Jaintia Hills u Khrobok Passah, kiwa yahkhmat ka West Jaintia District Sport Association wa kynthup nadooh u Working President u EMH Passah, u Vice President u Patrick Lamare, u General Secretary u Lamat O Laloo wa kiwi. Neiliang u Wailadmiki Shylla hawa klam da pyneh daw ya waroh ki association yow leh bha ki wei ngait skhem u leh wa kani ka poisa u man ko i yarap khro ya ki. Man ka record kawa jan waroh ki poh chnong Jowai, khyndiat ki bio jingwan yong Meghalaya Games ka wan chingku. Tæ toh ka jingyaroh u lai ka chong wa le yong i, wa jingkreh chitom wa yong o, wa chirup wa ka sorkar, ki pynman, katkam kini ki development yoh i, ki wan ki thaw ki thaw ki kreh. Tæ kloi ngai phi, ngai jingre bang phi, man ya kani ka program wa ne, nga le yoh wa ne ma, da ong i, poh a chnong i, me tæ la kam ni mo man Meghalaya Games, ka collapse. I la ong kamtæ, toh wa jinglut i san i discipline, duna i chilak chilak ka wi tam, 5 lak, nanu ki la, ba i jingmut na. Tæ kani toh jingkyrkhu kam ong, VSO ne, yaroh yow, local man ne ba jingkreh chitom yong o, i wanrah ini man, ne ne ka action la yoh mynsiem, ka yu kreh. Tæ yow i pon le kyrpad phi ki association phær phær, wa em poh West Jaintia District Sports Association, yong i san tylli, plus, wa kini kiwa, kiwi ka association, wa i kreh chitom kam yong lang kiwi, yow wanrah i burom. Lada mi yow nyngkong la i ba, mi wa la kam ki tu burom ko la i toh, ko la i nam, ha ki history yong ka district yong i. Tæ nga mi ong sbong tæ kam klam long, unu working president, da i klam lang ni wara, ni wara ni, da sa wi jo ni, tang kyrkhu kyrdoh i phi, yow yoh phi, yow wanrah i burom ka district yong i ha kani ka six Meghalaya Games. Lekin tæ ja, blai chibon phi, blai ka ra start u i phi check kia, u sot tam yow i, pyndep i ni kam, pyndep dep ni ka, arau sa. Na ka team West Jaintia em i 209 ngut chynrang, 133 kynthai. Total toh man 352. Ki official lang ki team official 30 ngut chynrang, 19 ngut kynthai. 43 ka total waroh. Na ka team West Jaintia na hadooh tu sngi, hadooh of Delhi. Man ka 395 ngut. Yong ki waroh tu, 395 ngut ka ba ong sa VSO, wa le ki bhai, na ong. Yoh e jingyoh. Na ka jingyoh ki le, tang wa le ki bhai, yoh ki da, se. Ka sngi ko khadooh ki 17 ki 18 tarik hi, u yoh phi ka update wa thymme. Sa iwi ha yatoh wa ka accommodation. Ka thaw sah, kwah u pynche phi toh i toh ki local. Bun ki accommodation ym em i local. Leh ki kattu katni donhi kiwa ym banse, tæ leh hap e phi jingthoh cha ka accommodation committee. Lada toh kiwa em kiwa kwah u sah, ki team kiwa kwah u sah, hap e phi jingthoh, wei wa ym hok pynslem. U man u kru, yow ti ya ni chakhmat da yow nang kreh chitom lang i, yow nang ye chu pu i kam sport ha ka chem ha ka district yong i. Tæ nga lem yow ong chibun butien, kyrpad da yow ro i association, tu da emlang. Kam da ong ni yow toh wa kam kani ka kabu ksiar ko da yoh i, wow man hapoh ka district yong i, i leh toh man i ki yoh doh yap na mynsiem. I ka jingsneng jingkru i ki athletes yong i waroh wa kani toh ka burom kawa yoh i pynman ha kani ka district yong i. Tæ hadooh ki leh yow man kawa yoh i burom, de wa doh yap i na mynsiem. Wei hei jooh i por leh, kyrpad u ong phi waroh ki athletes, yow man ki bru kiwa man kam ki ambassador yong ka district yong i. Man kiwa jai jai, u pdiang sñiawbha ki athletes ki nabar, dei burom dei mia, khnang wa manda lai ki yow kynmoo ki dei burom ya kani ka district yong iwa paya ka West Jaintia, toh ko sñiawsuk du ka thaw lai, tæ mut yow ne i maya, hadooh u kut kani ka games, Wei wa u sah katmo kiwa wan heini, kam kiwa wan ki cha kani ka district yong i, ne kiwa wan i lai ki, wa kynmoo ki pia West Jaintia toh ko sñiawsuk ka thaw, ki bru kiwa bha, ki bru kiwa yarap. Tæ toh man i ki ambassador uwi pa uwi na ka bynta kani Meghalaya Games, khnang wa yow neh i nam burom yong ka district yong i. Tæ khamtam bei burom wa u local MLA yong i da doh ya ko hadooh kani. Tæ nga tæ kyntien, khublei chiboon. Dei katu ka first meeting yong i. Ym len ya phi hei di por nga la em ba jing ar ka tin tip daw ye na mi le ye di kam. Tang hynrei nga ong ba toh la kat ong man la nga pia ba chakhmat. Dei jingmut ba bha la nga la ba chakhmat. Tæ la da man man yun. Hau kun la tanar lam yo ta du kau sa na mele scheme da ban si. Tæ hynrei sñiaw ko men noh hadien wa da kam la chwa wan ai tu cha phi la da panap pan sñiaw yo Chief Minister. Tæ hadien wa da ong yo Chief Minister ong sir. Ka jingkwah ka yong nga wa toh ymtoh ka jingwan yong ka Meghalaya Game u pynmiat pynbha du ka di infrastructure. Hynrei kani toh u chim i la ya ka kabu ka mar u pynkhlan ya ki association. Neibhah kamwa wan ka ini infrastructure kwah i manda dep kani em ini infrastructure. Tæ deiwa khlan ki association yow luti yow i pynemkam ya kini infrastructure. Tæ katæ toh ka jingmut ka jingthmu ka yong nga nadooh day one. Tæ sñiaw kmen noh bad e khublei ya u Chief Minister, nin hei jingsakhiat toh ka jingkwah ka yong o toh ma yoh sa u e da o ha kti yong phi. Tang nei daw toh wa em noh katu ka program chi Sara tæ ban da tbian i por mo, na pyntip ki i le da late bha kani tæ daw tæ. Dong yow e sar e ngan u pyndep tæ da e u ya kani ka, dang ya kani ka malu mala da pynchna ba ki ha tæ ka dur kam da announce u nin da buh ba u ya kawi kawi discipline chi lak ka. Tæ hor sñiawthooh ba i ko ya khmat yong phi dang man ko ka amount ko rap khian le, tang nga ong ngan e man ko kani kam ka jingsdang. E man ko kam ka jingsdang, tæ yow ti yow kani man ko kam mo kam ki bei ki pa le e seng e dang ki chwa ya ki khon ki kti. Nga yow ti kani man ko ka seng ka dang ya phi kam ki association. Tæ hynrei chakhmat wan kattu wan kammon u ya pyrkhat i. Nga kwah noh phi ngan da yoh phi kani kammon u pyrkhat phi chakhmat yow ye phi u survive kam ki association. Khamtam da yoh ya kani infrastructure, da yoh ya ki tiar ki tar. Tæ nga ya jan dei wa ya klam lang ya ka district manda dep ye i manda hap lyngba phi association. Em nga yoh kam ki mynta em ko ye u chim kam ki membership, ko ye chim mynta. Ka chim membership fee ko khian, e u man minimum ong re i tang at least em ka jingmih ko wa malu mala ko phi kam association ye phi mo u pyntoh ye tæ kam ye tu hini. Ryngkat le kam ong e man ko ni kam ka jingsdang donhi, ne ni chakhmat an da daw ye chong ni le wa ki different association an ne kynta wa thoh la thoh ki kammon u pynkhlan ni ya ki different discipline ya ki ni ki sports ki em ko kan district yong i. Tæ na ka liang yong nga le kwah de u pynklam chibun kyntien, hynrei dap da jingsñiawngooh khamtam ya u Chief Minister yong i, wa da e na kani ka Chief Minister Special Grant na ka yong u, kamwa chilak chilak ba poi kamwa 21 tylli, kamwa submit ki 21 tylli ki mo ki association kiwa da buh heini, tæ da ni tæ da i la da pynyoh i kamwa man 21 tylli, kini ki 21, kini ki 21 lak ka amount. Tæ dem ne tæ kam ong ne, neibhah ini wa dep no CM neibhah ym ye u e individually ya ka cheque, hap e u direct ha ka association ha ki bank account. Tæ ya kitu ki association kiwa ym em ki bank account tæ da request ya ka WJDSA, but sñiaw kmen ki la da ka jingsbun mynsiem tæ ki da pdiang ki kamwa ha ka WJDSA em kamwa 13 tylli ki discipline tæ include ya itu. Tæ mun itu wan tæ nga sñiaw manda dep ban kini ki program tæ sñiaw bha phi i coordinate phi wa ki WJDSA, i phi pynbait na ruwan tu common, yow ya transfer phi ya ka amount yong phi. Tæ begini ki kyntien tæ nga sa chisien ban biang o, tæ kam ong yow luti ho, ka jing yow luti yong i, kam ong sket kini ko da klam na chwa yong nga. Nga ong o wa toh yow yoh i number one. Ymtoh ong ki bru, mut im phær ong ki bru cha ki tai, mut im em u yoh i katæ ka ki facilities kiwa biang, em u yoh i tæ jingyarap wa biang, tang hynrei kwah no yoh ki bru, hynrei kat ki tæ ki jingduna le ka West Jaintia yoh i ya ka fighting spirit ka yong ka. Katæ toh ka jingkwah ka yong nga, tæ yow luti wa phi da daw yoh phi pyn yoh phi perform phi ha ki field yow phær yow phær, but u em i ka jingyakrehlang kam ong ki ne toh. But u main hi u emkam toh u man i, u man discipline, khamtam man i u man welcoming, u man helpful, wow yarap khamtam i kitai ki lok, u wan khamtam i u ong kam ong Chief Minister nin kam ki Garo Hills wa than boi ka sien ko nyngkong. wan hiar ki chapoh West Jaintia khamtam ha Jowai yong i. Tæ yow luti yow wa na liang yong waroh ki khamtam na phi ki association yow ong phi ya kini ki athletes ki yong phi, ya ki players ki yong phi wa sñiawbha phi leh u man ki mo kam ki wow yarap ya ki, u man ki kam ki volunteers hei jooh i por, wow yarap ya iwa ni i jingemkam ne i jingyarap wa emkam kitai ki para players ha ki bynta ki waphær waphær.